Symposium para sa mental health asin depresyon, pigkondusir sa sarong eskwelahan sa Talisay, Camarines Norte. Aktibidad, epektibong paagi subuot urog na taigwang kakulanganin mga guidance counselors sa probinsya. Uyaan report ni Rosie Nieva. Ang teenage o adolescent stage ang pigkukonsiderar kan mga otoridad como vulnerable age bracket pag-abot sa mental health urog na ang depresyon. Kaya nganing mas matutukan ang siring na issue. Nagkondusir nin sarong symposium ang San Francisco National High School sa Banuan ng Talisay, Camarines Norte para sa mga grade 9 as in grade 10 students. Regular na subuot ining pigigibo sa eskwelahan, alagad ngunyan sa nasinda nagkaigwan ng registered guidance counselor para mas matukar nin marhay ang nasambitan ng sensitibong issue. Ginawa namin itong activity na to para din mabigyan sila ng ilang kaalaman at mabigyan sila ng ilang tips. Kung paano nila i-handle yung kanilang mga pabugso-bugsong damdamin. Para kay Guidance Counselor Michelle Moll, dapat talaga na matauanin atensyon ang paggiya sa mga hovenes manungod sa mental health problem asin depresyon asin kung paano ini malidikayan. Ining kami naman kaini ang mga eskwelahan na magkondusir ning kaparehong aktibidad na makakatabang sa mental na salud kan mga estudyante. Aminado man kaya si Moll na igwang kakulangan sa mga guidance counselor sa probinsya. But in cases of mental health, specifically suicide, those that lead to suicide, kailangan pag-usapan. Kailangan nilang maintindihan anong pwede nilang magawa to help themselves. Mientras tanto, suportado man subuot kan DepEd ang siring na aktibidad para sa mga hovenes. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.